Tere! Tšau! Tühistatakse. Mina! Appi. Aga mul on sõnavabadus. Viita. Daamid ja härrad, teie ees on Märt Kuik ja Andreas Jääger ja see on siin Täiesti putsis vana nagu. Viita. Sa räägid liiga palju. Meil on nagu, me räägime poliitikast ja me räägime huudest, meil on nagu see. Head uut aastat, võhkarite sõpru, ilma kelleta ei saa. Ja aasta 2026 ka nii-öelda tavasaate kuulajatele on avatud. Šampuse pudelid avasime juba ennem. Me oleme Märdiga täis nagu tinaviled. Ei ole kaks õlut. Ma jõin 2 pudelit. Niina. Aga jaa, oleme siis uues aastas uue energiaga, Märt Koik sealpool, Andres Jääger siinpool. Kes käisid aastavõhkadel, tõstku käed. Sina ja sina ei käinud. Tema ei käinud, jah. On tegelane, ma ütlen sulle. Kuidas sa siis jäid meie üritusega glamuurse gaalashowga rahule? Ma ei tea, mul on huvitav haigus. Selle haigus nime ma ei tea, aga ta on selline, et alati kui ma olen seotud mingisuguse projektiga, olgu see film või olgu see teater või mis iganes, siis ma olen alati hästi pessimistlik. See ei meeldi kellelegi. See on fail. See ei lähe eriti hästi tõenäoliselt. Aga ma tunnistan ausalt üles, et kuidagi peale seda gala show'd, mis meil oli, ma lihtsalt kuidagi ei suutnud ära imestada, et Jesus Christ, see oli kõik nii sujuv ja kõik oli nii hea ja publikut oli nii palju ja ühesõnaga ma olin ikka mega rahul. Ja ma lisan veel selle, et see oli kõige parem asi üldse, mis mu elus on toimunud, kui ma mõtlen vähemalt avalikku esinemist ja seda publikut, see on läbi aega kõige parem publik, kellega ma koos olen aega veetnud kunagi 2-3 tundi. Ja väga hea korraldus oli Sille Kadri poolt ja kõik läks nagu lepas reega, mitte ühtegi, mulle tule meelde, et oleks mitte ühtegi probleemi ei olnud. No probleemi otseselt ei olnud. Üks viperus oli ja see oli see, et ma kogemata slideshow välja lülitasin. Aga see oli naljakas. See oli ainult naljakas. Et see oli nagu ainus asi, et nagu kõik läks üli hästi ja siis on nagu see ka, et mismoodi ma olen enne ka Andreasega koos esinenud ja alati olen täheldanud, et et okei, Andy on natukene närvis. Esimene kord, esimene esinemine, kus kohas ma ei pannud tähele, et Andy oleks närvis. Nagu üldse. Nagu selles hetkes, kui ma sinna ruumi sisenesin, 0. Ma ei saa aru, mismoodi. Aga ma ei tea, major props. Aitäh. Ja meil oli üldse, see jooksis nii sujuvalt, et Lemme, ma ei tea, kuivõrd aus arvaja ta on selles mõttes, aga ta ütles, et tema suure võhkarite fännina oli hästi meeldivalt üllatunud, et kuivõrd palju parem see show oli, kui ta arvas. Ta arvas, et see tuleb ülihea. Aga võib-olla kõige armsam hetk sellest oli see, kui üks härrasmees oma enda naisega meeldan, siis tuli ja rääkis meile südamest ära, et tal oli üks suur väljaminek olnud ja tegelikult ta nagu tahtis võhkadel tulla, aga tal ei olnud sellel hetkel nagu võhkade pileti jaoks siis nagu ressurssi ja tema siis naine kinkis talle jõuludeks ja üle aastate või kuidas ta ütles, et oli mitme aasta, et tal tuli pisar silma. Ta oli nii õnnelik ja meil tuli ka pisarad silma, sellepärast, et see, kuidas seda rääkis, oli väga-väga armas. Nii et see oli täiesti kirjeldamatu, sest et see oligi niimoodi, et ta oli nagu, ma nägin, et inimene nagu siiralt õnnelik, et ta on seal ja ta saab rääkida. See oli nii tore, see mulle ka kõige rohkem vist ei meelde tervest õhtust tegelikult. Mis on nagu huvitav, et kõik see, mis me tegime õhtu lõpus, see on see, mis mul meeles on. Et nagu, et lihtsalt näha seda,
me läheme kellelegi nii korda, see oli väga äge. Ja. Teisel kohal on naisterahvas, kes tuli lavale ja ta tahtis meid katsuda ja siis ta ütles, ärge muretsege, ma olen lesbi. See jäi mulle ka väga hästi meelde. Jaa, ma usun, et ma ei tea, mitme protsendiga võiks seda öelda, aga ma usun, et me teeme järgmine aasta sama asja. Ma arvan küll, jah. Noh, et selles mõttes, et mitte täpselt sama asja, aga noh, uued võhad, uued naljad, vanad meie, aga et see oli amazing koht, et shoutout Glammile ka veel. Vot, kuna kogu show'd me lahti siin seletama ei hakka, siis lihtsalt käime üsna kiirelt üle, kes võhad said ja kui tunduvad mõned võhad sellised, et mida, siis kui te oleks seal olnud, siis te saaksite paremini aru. Vot. Tõsi. Aga hakkame minema siis esimesest. Nii, me alustasime kohe ju väga suurelt, et me andsime kohe ära aasta ebastabiili auhinna. Meil oli koha peal hääletus ka, et kõik, kes kohal olid, seal oli QR-kood ja siis nad said sellest osa võtta. Mul käis korra nagu mõte läbi, et kurat äkki teeks ikkagi niimoodi, et paneks kiirelt ühe päeva, et on ka avalikult, et inimesed siis mõtlesin, ei, jääme endale kindlaks ja plaan oligi, et kõik, kes pileti ostavad, tulevad ruumi sisse, saavad QR-koodi ja siis nemad hääletavad. Kokku hääletas 95 inimest. Meil oli saalis inimesi vist 120, mis tähendab seda ikkagi rohkem. Et meil oli ikkagi väga suur valim juba. Aga ja siis aasta ebastabiil oli ka, et seal sai valida, kas Brigitte Susanne Unt, Kris Kala või Mihkel Surva. Ja see tulemus oli see, et 91,6% mõtlesid, et PSH ja oligi. Ja teine oli aasta homovalvur. Seal 56,8% rahvas arvas, et on Varro Vooglaid, aga meie tegime sellise asja, et meie jaoks oli see ikkagi härra isiklikult. Oota, ma jätsin ühe vahele. Jah. Võtan tagasi nüüd. Igatahes, okei, ma lähen siis sellega. Teine võhk oli siis aasta koss, milleks oli siis Koit Toome ja Jüri Pootsman elavad koos. Super gossip, super laused. Nagu näiteks, et miks vaikitakse maha, oli ühes kirjas, et super koss tõepoolest. Aga isegi üks mu sõbranna teadis seda rääkida, kes ei ela isegi Tallinnas. Ta ei ela isegi Tallinnas. Aasta homovalvur, siis millest siin Andi hakkas rääkima, et meil oli valikus kas Vooglaid, Veidemann või Poolamets ja ikkagi rahvas koha peal arvas, et ikkagi võiks Vooglaid olla, aga tegelikult meie valik oli ikkagi Anti Poolamets. Just 4. oli aasta kriminaal, kes oli Severinas Jakub Auskas. See oli võib-olla meie jaoks üks selliseid kahtlasema väärtusega hetki, sellepärast et korraks tõmbasime tõsiseks ja tegelikult rääkisime nendest tõusustest, mida Severinas tegi. Aga kõik läks täpselt nii, nagu pidi ja see sobis siia vahele ideaalselt. Just siis sealt hüppasime ruttu edasi, et kes on aasta Heino. Ka selle üle sai siin rahvas valida. Valikus oli siis ka Urmas Sõõrumaa, Mihkel Surva või Rein Veidemann. Rahvas ikkagi arvas, et võiks olla Sõõrumaa ja tegelikult me nõustusime, et oligi. 6. võhk läks siis aasta tülijõun. Selleks sai siis 2 isa Anu Välba diivanil. Jah, ei ole ühtegi paremat tüli kuskilt eelmisest aastast veel nimede kui see. Ja siin on küsimus alati endale hästi konservatiivsele heteromeestele, et miks teil on vaja alati teada infot, kes saab ja kes paneb, sest põhinali on alati sellist, no kumb see mees on ja kumb see naine on. Jah. Siis me andsime välja väga tõsise, väga positiivse auhinna. Tahtsime tunnustada kedagi, kes oleks aasta kangelane ja aasta kangelaseks me valisime Daisy Liivia, kes käis ka meie saates külas, kes on siis inimene, kes paljastas selle, et Tiim Reinarti kulisside taga toimub väga inetu käitumine ja mida kõike veel. Ja kindlasti võib öelda, et Daisy Liiviale aplaus oli selle õhtu üks suuremaid. Just. Vot, aasta jokk, 8. võhk siis. Kalle Grünthal oli siis aasta jokk. Ja. Mis ta tegi? Vana hea läks Haapsalusse enda armukesega nuselema ja pani selle kõik rahva arvele. Jah,
põhimõtteliselt küll, et kõva ja mainin ära ka selle, et aasta 2023 ta sai oma selle bensiiniasega täpselt sama auhinna. Ma isegi ei vahetanud ta pilti ära slaidi peal. Aga Jokk oli antud, siis oli vaja üle anda aasta beta auhind. Aasta betaks valisime Mihkel Surva ja siis me kingiti, kas kahjuks või õnneks meile ka see raamat seal. Ja that's that, kuigi rahvas sai ka hääletada, nad said valida kas William Koval, Mihkel Surva või Hannes Võrno ja rahvas arvas, et see võiks Võrno olla, aga Uskumatu, jah. Aga me ikkagi jääme Mihkel Survale kindlaks. Ja ma võin nüüd julgelt öelda, et Naise iba käsiraamat on läbi loetud Andres Jäägeri poolt. Ja kui mind keegi süüdistaks, et ma võtan suvalisi lõike, suvalise feministi ma ei tea, siis välja öeldud lausetest või välja otsitud kohtadest, siis ei, see raamat on saast. See on üks hirmsamaid asju, mida ma kunagi lugenud olen. See on kohutav ja mul on ka natukene kahju, et mina ja Mihkel oleme samast soost. Aga 10. võhk, aasta alfa. Ja aasta alfa oli seekord nimetu mees. See oli see mees, kes jäi laevalt maha, sest ta ei pannud särki kinni. Ja ta oli lihtsalt nii kõva mees, et ma ei lähe sinna lihtsalt ja ma ei pane särki kinni ja fuck you, sõitke oma praamiga minema. Ja siis oli meil esimese poole lõpp. Peale seda meil oli circa pool tundi pausi, aga enne seda me andsime välja võha number 11, milleks on aasta võitja. Ja aasta võitja sai ka otsustada meil, mitte otsustada, vaid arvamust avaldada siis loomulikult meie publik, kellest peaaegu 76% arvas, et see on Chris Kärner ja nii see ka oli, et meil oli valikus ka Urmas Reinsalu ja Mihhail Kõrvalt, aga tegelikult igati pidi loogiliselt vaadates aasta võitjaks võiks nimetada Chris Kärnerit küll. Tundub nii, et paneme ainult konservatiivsetele meestele aasta võitjaid. Yeah. Või viimalt 2 aastat. Teine pool algas, kohe jälle suure pauguga aasta sekt. Aasta sektiks sai Tiim Reinart. Jah, ma ei hakka seda pikemat lugema, aga jah, sekti vibe on suurem kui Märt Koigi ego. True and based. Järgmine auhind oli aasta küsimus. See jäi sinna samma võistkonda, sellepärast, et peale seda, kui me rääkisime Tiim Reinartist, siis ja Andreas ütles, et neil on olnud kokkupuudet, temal on olnud kokkupuude nii Eleri Reinarti kui ka nagu üldse selle tiimiga selles mõttes, see kokkupuutepunkt on olemas ja nii edasi, siis selle peale otsustas Eleri Reinart saata Andreasele sõnumi ja küsida, hei Andreas, kas sina teed seda võhkrite podcasti? Palun vabandust, aga that's fucking funny. Nagu guugelda, eks? Kallis inimene. Ei tee, see on teine Andreas. Aga jah, aasta küsimus Eleri Reinart, et tubli näidake ennast täpselt nii rumalatena nagu. Nii rumalatena, kui te olete. Intellekti tase on ikka väga kummaline, et siuke küsimus küsida. 14. aasta võhk oli ka selline väikene kerge siukene etendusalaadne või siis ütleme siis Märt tähendab luges luuletust. Aga aasta uhuuks sai Ülle Pukk ja miks ta luges luuletust? Sellepärast, et see luuletus oli lihtsalt nii fantastiline. Märt tõusis püsti ja esitles kõigile seda imelist luuletust, kes olid kohal. Need nägid. Need said ja tegelikult Ülle Pukk võttis rahvahääletuse 39%-ga põhimõtteliselt, et rahvas oli nõus. Aga siis võhk 15 aasta haridussündmus ja selleks mina valisin Pae gümnaasiumi väga kerge erimeelsuse, kus kohes õpetaja võttis õpilase peas kinni ja lõi teda peaga vastu lauda. See võeti ilusasti seal üles ja pärast kägistas veel, jah. Ja see kägistamine kõik see, et loomulikult asi oli tõsine, aga lihtsalt tundus Eesti hariduses märgiline sündmus. Jah, see oli see teine võhk, millega me natukene eelnevalt mõtlesime, kuidas me seda nagu käsitleme. Aga me käsitlesime seda ikkagi rõõmsas ja naljakas võtmes, sellepärast, et naer teeb rõõmsaks ja elu teeb paremaks, aga asi ise oli väga inetu loomulikult. Nii. Mis meil siis järgmine oli? Aasta Side Hustle. Ja aasta Side Hustle oli siis vastulause.karlmadis.ee, et kuidagi tuleb raha teenida ja siis tuleb jagada kõiki need screenshotte ja seda tõde, mis see tegelikult 15-aastase tüdrukuga tegi Messengeris, panna siis sellel 4 € hinnaks ja lähme eluga edasi.
Siis ma võtsin välja aasta mõte oli ka nüüd, see oli siis viimane asi, mille peale meil publik sai ka hääletada, et üks oli siis, kuidas Katrin Lust ütles, et Ukrainas langevad pommid, meie siseminister mängib peol naerusuiselt plaate, see kogus peaaegu 19% häältest. Siis Elvis Braueri mõte, et lastetu naine ja selle üle uhke on saatana parem käsi, oma keha säästva naisterahva väärtus on nulli lähedane, see kogus rahva võidu endale 47,4%-ga. Ja siis kolmas variant, et igasuguse protsessi lõpp peab olema tuss, mida ütles Aivar Palumäe, see sai kõigest 33,7%, aga meie Andreasega valisime selle aasta mõtteks. Iga protsessi lõpp peab olema tuss. Iga protsessi lõppeks, mõelge selle peale. 18 aasta tegija ja aasta tegija oli siis tunne oma valijat, ehk siis EKRE muutis nime. EKRE ta teab täpselt, kes on tema valija ja mis intellektuaalse tasemega nad on. Nii et EKRE ehk siis Eesti Konservatiivne Rahvaerakond. Et igaks juhuks paneme nimesse ka kirja, et me ikkagi EKRE oleme. 19 oli aasta pettumus, selleks me valisime, jällegi oli niisugune olukord, et slaidi pilte ei vahetamata ja magavast Juku-Kalle Raidist Riigikogus. Meie aasta pettumus oli see, et Dalai Lama juures käinud delegatsioon lihtsalt tegelesid joomisega ja üks delegatsiooni liige arvas, et ta on fucking puhkusel. Jah, spirituaalselt kedu võiks öelda selle. Jah, just. Aasta ajakirjanik oli esimest korda meil tagurpidi keeratud, kui tavaliselt on aasta ajakirjanik olnud üks või siis üks vähestest tõsistest võhkadest, mida päriselt me tõstame inimest üles. Siis seekord me tõstsime ka päriselt üles, aga teistpidi. Aasta ajakirjanik sai siis nimetu Elu24 ja väga kõrgelt kvalifitseeritud uuriv ajakirjanik, kes küsis valge tüdruku käest, et tere, ühele meie lugejale jäi silma su story, kus jalutad mere ääres ja on näha, et sa pole kaenla alt karvu tükk aega ajanud. Kas tohib küsida, miks selline otsus? Kas sa põhimõtteliselt ei aja karvu üldse või aega-ajalt ikka ajad? Parimad soovid Elu24. Tubli töö, et see on see, kui ikkagi õpitakse pikalt ajakirjanikuks, värgid särgid ja siis sa teed sellist tööd. Ja siis oli vaja välja anda aasta artikkel. Minu abikaasa ütles, et see oli tema jaoks kõige lõbusam osa sellest showst, et see oli väga naljakas, aga samas nii õudne. Ja aasta artikkel oli siis liputajad ründasid kalmistul, ehmunud memm, 2-meetrine tume mees näitas mulle oma kaunistust, mis on siis tõesti suurepäraselt kirjutatud artikkel sellest, kuidas keegi liputas ja vanamemm vaatas tema suunas ja küsis, mis sa vehid siin oma kusemisnahaga. Et selles mõttes tegelikult see iseenesest on justkui nagu, ja ta ongi õudne sündmus, aga see, mismoodi ta kirjutatud on ja vanamemm ja suhtumine muudab selle asjale tegelikult väga naljakaks ja see oli kõige parem artikkel. Aitäh, Kristoffer Seema ja Õhtuleht siis. Ja viimane ehk 22. võhk oli siis päriselt selline, kus võhk sai ka üle antud. Võha võitjat küll kohale ei ilmunud, aga ta oli sinna kutsutud. Võhk sai talle ilusti ära saadetud postiga ja Mallukas võitis siis Heavyweight Gossip Queen'i võha. Et see oli siis aasta, see oli siis selle ürituse siis nagu viimane ja üks olulisemaid hetki, sellepärast, et Mallukas 2025 tegi korralikult tööd, paljastas igasuguseid hirmsaid asju ja lahutas meie meelt ka sellega, et me saime teada, et Brigitte joob Coca-Colat, kuigi ta võitleb Coca-Cola vastu. Et sellised olid võhad järgmine aasta või tegelikult vist ikka järgmine aasta aastast jälle ja ma ei tea, kui tahate olla ise koha peal, siis ma ei tea, ostke pilet järgmiseks korraks. Veel ei ole müügis, chill. Müügis jah. Et igatahes Klemmi müüsime välja ja ma eeldan, et järgmine aasta juhtub samamoodi ainult, et veel kiiremini. Aga lähme nüüd saatesse ja nüüd tuleb üks vana võlg selles mõttes ja see võlg ei ole isegi meie võlg. Tuleb ära nagu krattida. Et siin oli see kui see oli Peep Reinarti skandaal oli, siis Peep Reinart väitis, et teisi oli saatnud talle sõnumi, et kas sooja tekki saab. Teisi väitis omakorda, et ta ei ole sellist sõnumit mitte kunagi saatnud, see ei vasta tõele. Seda ta ütles ka meil tegelikult Võhkrite saates, kui meil temaga intervjuu oli. Ja siis eelmise nädala lõpus Teisi andis mulle teada, et selline sõnum ikkagi oli, ta oli selle täiesti ära unustanud ja ta leidis selle kuskilt väga kaugelt
ja ütles, et väga rumal olukord, aga on vaja ikkagi nagu see info edastada kõigile, et ta ikkagi tunnistab oma viga ja tõesti selline sõnum oli olemas, et ta oli saatnud Peebule sõnumi, kas sooja tekki saab 7. juulil kell 4:10 hommikul siis. Ja siis nii ongi, et selles mõttes, et lihtsalt see ei muuda väga palju midagi, et kui inimene küsib tekki, et ega see ei tähenda, et ma tahan nüüd teise inimesega magada ja see on nagu fakt. Sest et kogu selle chati juures on nagu see, et see, kas sooja tekki saab, on küsimus või noh, siin ei ole isegi küsimärki, on ju, siin ette ei tee tegelikult teisile ka. Õige kiri, eks, aga selles mõttes, et siit nagu välja lugeda nagu sellist asja nagu siin, nagu seda mängid, nagu Reinartid mängivad seda, et mis seal nagu kirjas on nonsense, et see on ikka täiesti absurdne. Et seda best case stsenaarium on nagu see, et ma vaatan selle sõnumile peale, ma ütlen, et seda mitte kumbki osapoole ei saa seda enda kasuks ega nagu teise mustamiseks ära kasutada, et see on lihtsalt sõnum. Küll aga see, mis seal vestluses edasi toimub, et selle alusel võiks Peep Reinarti küll nagu öelda, et ei, mees ei tohiks olla treener, on ju. Et selles mõttes, et jah, siin on nagu väikene sukene klatt või võlg on nagu nüüd, et noh, see tuli välja, jah, sõnum on antud, ja see ei muuda tervikuna absoluutselt mitte midagi. Nii on, ja kui te tahate täpsemalt teada, mis kõik toimus, siis ma võtaksin selle aja, kui ma oleks teie, kuulaks Võhkarid 123. osa, mille nimi on täiesti juhuslikult Peep, siis kuulaks Võhkarid 124. osa, millel on täiesti juhuslik nimi Daisy, ja tegelikult läheks veel Patreoni ka, sest et Patroonhäälingus 118, ehk siis eelmine nädal me rääkisime veel sellest teemast, kuidas Reinartid tahavad seda edasi kaevata, ehk siis Kastiratta kangelase iba saate nimi, jah. Et minge siis kuulake. Minge üldse Patreoni tegelikult. Jah, minge, mitte praegu, kuulake see saade ära. Eriti sina, sa oled roolis, on ju? Jesus Christ. Nii. Ja pööre tähelepanu. Eyes on the road, eyes on the road. Aga me tegelikult räägime veel edasi sellest Reinartite teemast ka, et distsiplinaarmenetluse uurimistoimingute raport, et teeme siin natukene juttu. Ja siin on ka asju, mida nagu tegelikult võiks veel nagu rääkida, et see raud on endiselt veel kuum, et ikkagi üldiselt kogu see asi on inetu, see on, noh, nagu ma ütlesin selle sõnumi kohta, et jah, teisi on küsinud tekki, aga tegelikult see ei muuda absoluutselt mitte midagi, sest tervikuna on kogu asi tegelikult ikka täiesti perses, et see, mismoodi on treenitavatega siin käitutud, on ikka väga-väga inetu ja ma ei tea. Ma prooviski nagu pöörata seekord, et me oleme nagu rääkinud siin ahistamise situatsioonidest, me oleme rääkinud sellest alkoholi teemast, eks ole, füüsilistest kontaktidest on ju, ja kõigest sellest. Pöörame nüüd tähelepanu täpselt sellele, kuidas siis tegelikult käituti oma treenitavatega. Nii, Daisy ütles niimoodi. Avastasin samal päeval tiimi Reinarti grupi chatis endast pika piltidega alandava postituse, kus mind tembeldati kõigi ees valetajaks, paksuks, suurte põskedega pehmena laval, mille tõttu oli meil sitamaik ja ma ei suuda kontrollida, mida panen suhu. See oli mu raskem hetk, olles välismaal üksinda esimest korda elus, võisteldes oma esimest hooaega. Hakkasin nutma, läksin peitu inimeste eest, kadusin. Ja Peep Reinart selgitab esindaja vahendusel, et tema sõnavalik võinuks olla veelgi viisakam. Veelgi viisakam on muidugi ka väga hästi sõnastatud, eks ole? Ning täna ta ilmselt lahenduks olukorra teisiti, sulgudes eraviisiliselt. See on nii fucked up asi, mida siia lisada niimoodi. Mina ei soovitaks Peepul eraviisiliselt teisiga mitte midagi enam arutada. Kuigi ma kujutan ette, et jah, kindlasti see võib-olla sobiks paremini. Kuid rõhutab sellegi poolest, et asjaomane postitus sündis väga laetud kontekstis ja suures pingesituatsioonis. Aga ju siis, okei, aga siis nagu pingesituatsioonis siis Reinartid ei suuda ennast talitseda? Et nagu mina nagu treenerilt seda ootaks. Mina ka ja arvestades sellega, et pingesituatsioone tegelikult on ju päris palju, kui nad võistlevad kogu aeg on pingeline, kui need õpilane on laval. Ja kui kõik on natuke paksemate põskedega, siis nende arvates siis tuleb kõikidele teha.
lisaks ei soovinud Peep Reinart toona teemat lahata paljude inimestega eraldi ja Daisy Liivia eest tagaselja, vaid selle asemel anda kommentaar kõigile ühiselt, kuivõrd mitmed olid talle eraviisiliselt küsimusi esitanud. Siis ühe inimese asi on siis kõigi asi. Ja. Aga selles mõttes minu arvates ta on ikkagi, selles mõttes ta on küll ikka tõeline nagu Prints Valgel Hobusel, et ta ikkagi nagu Daisy eest Daisy pärast muretseb, et ta ei hakka nagu selja taga ametigi rääkima. Jaa, et ma ei räägi Daisy's selja taga, ma kutsun ta ruumi ja siis ütlen, et Daisy oli laval paks. Jah, absolutely, tõesti. Ja kuivõrd mitmed olid tal eraviisile küsimusi esitanud, siis äkki ütleb, et ma ei tea, see on meie ja Daisy vaheline asi. Ma ei tea, kuidas nagu see, mis kokkulepped seal on selles mõttes, kas tõesti äkki seal on ka mingi selline nagu selle Joel Juhiga oli vaata, kus arutati neid väga isiklikke teemasid ja võib-olla seal arutati nagu kõik ühes koos. Ja. See on täpselt nii, nagu ma ütlesin tegelikult Kaala show'l ka. Ma nagu absoluutselt ei taha tegeleda sellega, et mingi jõusaali inimene on rumal. Aga türa küll, mismoodi, see lihtsalt nagu nende inimestega see kisub lihtsalt sinna praegu. Et nagu need siin on ka, et esindaja ka ei suuda nagu, esindaja ka on nagu mingi, ma ei tea, ta ei teinud seda tagaselja, ma ei tea, täiesti uskumatu. Ja tõesti, kas see on nagu soovitus siis nagu siis selle advokaadi poolt või? Ma ei kujuta ette. Aga Peep Reinarti postitusel oli selge tagapõhi. Peep isegi rõhutas, et eksimine on loomulik ja seda tuleb ette. Lihtsalt sellest on vaja rääkida. Postitusele näitasid heakskiitu like-reaktsioon 18 inimest. Seega, isegi kui Peep Reinarti kirjutust ei saa üksikutes aspektideks heaks kiita, peaks seda vähemasti mõistma. Tähelepanu väärib, et kohe Peep Reinarti sõnumi järel postitas samasse oma mõtted ka tiimiliige Helena Mang, kes ära tuntavalt toetas Peepu ja taunis Liivia käitumist. Mangi sõnum pälvis 17 inimese heakskiidu, sulgudes like-reaktsioon. Väga pull, et tegelikult dokumentides on kirjutatud, kui paljud inimeste reaktsioonid nagu sai siis 18 inimest panin like'i. Wow, siis küll, siis on aus. Aga huvitav on see ka, et me selles mõttes meie, et ütleme, et maailm võiks mõista, miks Peep Reinart kirjutas selle. Aga kas Peep Reinart ei võiks mõista, et Daisy andis eelnevalt teada, et tal on kõik tuksis? Just, mis on ka nagu puhas tõde. Et selles mõttes, et see oli teada, et ta ei ole vormis. Aga nagu teise asjana on siin veel juures nagu see, et ma ütlen igaks üks võistlusvormis. Et naljakas asi on see, et kirjutist ei saa nagu üksikutes aspektides heaks kiita, aga seda peaks vähemalt mõistma. Ehk sellel, et nagu ühesõnaga, et point on ju selles, et seal oli midagi, millest on vaja rääkida. Okei. Ütleme, et Andy läheb lavale ja siis on see poseerib ja üks poos lihtsalt jätab vahele, jätab ühe poosi tegemata. Ja siis ma kirjutan avaliku grupi chati, Andreas oli täna fucking vaimuhaige, fucking tont, ei suuda meenutada kõiki poose, mis ta peab sisse võtma ja siis kuradi kiilakas tükk sitta unustas ära kõige tähtsama poosi, mis tal tavaliselt kõige paremini välja tuleb. Ütlen ausalt, bussi ette lükata paras. Üritame edaspidi meeles pidada seda, et kõik poosid saaks tehtud. Ja nüüd on nagu selle kontekstis on nagu see, et üksikutes aspektides ma võib-olla läksin natukene liiga kaugele, aga mõte oli õige. Saad aru, see on see, millega me tegeleme praegu. Täiesti perses lihtsalt. See on nii loll, see on nii tobe ja ma ei tea, ma loodan, et advokaat või see kaitse või mis iganes see kuradi termin on, mida see inimene enda kohta kasutab. Ma loodan, et tal on nagu veits cringe, kuidas neid asju kirjutas. Võis tagantjärele nagu võiks häbi tunda küll veits, jah. Hinnates olukorda spordieetika ja turvalise spordikeskkonna põhimõtete järgi, siis selline treenerite käitumine ei ole aktsepteeritav mitmel tasandil. Esiteks on treeneri roll hoida professionaalsust, kasvatada sportlases vastutust, mitte karistada teda alandava postitusega, sest grupivestlus ei ole kindlasti sobiv kanal tundlike isiklike teemade arutamiseks. Isegi juhtudel, kui sportlane on eksinud, ei õigusta see sportlase häbistamist kogu grupi ees, sest selline tegevus on sportlast kahjustav. Aga Peep Reinart ikkagi arvab, et tema sõnavalik võinuks olla veelgi viisakam, et
tahaks teada, kuidas see ebaviisakas käitumine oleks olnud veel. See oli tema viisakas käitumine, saad aru või? Ma ei kujuta ette. Poliitikud temast vist ei saa. Aga siis avalik halvustamine jätkus ka pärast, mis on huvitav, sellepärast, et nagu sellest minu arust ei ole, nagu sellest minu arust nad vist ise avalikult rääkinud ei ole, Reinartid. Jaa, mina ka lugesin seda alles siit, et ma ei ole kuulnud sellest. Et Eleri Reinart ütles niimoodi, Preili teisi oli Spartasse julgenud tulla. Silma järgi 72 kilo, ei öelnud teregi, võistlustel oli 59. Läksin, vaatasin silma sisse, ütlesin tšau. See on nii agressiivne. Vaata, kui tuleb inimene, kellega seal on mingi see tšau, oh my god, kui rõve see võib olla. Jaa. Issand, kui vastik. Ja see on väga kiuslik käitumine. On ju. Väga kiuslik. Ja siis on Eleri on ka küsinud, kui kiiresti teisi sõudis ja Peep Reinart vastas selle peale, katkestas, kõht läks tühjaks. Täiesti putsis. Need on siis need treenerid. Need on treenerid, kes siis hoolitsevad oma treenitavate eest. Siis kui treenitavaga läheb natukene suusk risti, siis käitumine läheb selliseks kohe. Ja siin koha peal ka, niikuinii te kuulate, Eleri kuule, et äkki sa kirjutad mulle ka Facebooki, küsid, kas mina teen seda saadet Võhkerid, igaks juhuks, et oleks kindel, vaata, kirjuta ja võid Andile ka uuesti kirjutada. Et see on ikka täiesti haige, et kui me räägime siin sportlast kahjuste või kõik seda, et siin on ikkagi nagu see ju lihtsalt ju jätkub siin. See on kius, see on puhas kius. Ja isegi kui see leiab aset nagu selja taga, siis on see ka, et see on, ma ei tea, sportsmanship, et... Kuule, kuidas nüüd siis selja taga sobis teha? Ennem oli küll suur Prints Valge Lobusel ja ta on selja taga teisist rääkida teisiga. Huvitav, jah. See on justkui nagu ei oleks consistent selle inimese maailmavaade. Veider, jah. Võib-olla ta on täna teine inimene, kui ta oli eile. Jah, võib-olla ka. Ja teine asi, mille mina tahan ära märkida, et Preili teisi oli Spartasse julgenud tulla. Vaata, Eleri tegelikult on niisugune asi, mina arvan, et inimesed ei peaks kartma käia trennis üldse. Võib-olla väikene mõte siia sulle isiklikult. Kirjuta märkmikusse üles. Kirjuta igaks juhuks alla ka, kes sulle ütles, sul võib-olla läheb meelest ära. Peep Reinarti soovi oma mõjuvõimu rõhutada kinnitavad sportlane üksütlused. Seda on siis öelnud keegi, kes ei ole tahtnud avalikult oma nimega neid öelda. Esimene punane lipp oli minu jaoks novembris 2019, mil Tartus toimusid kulturismi ja fitnessi liidu meistrivõistlused ning kogu tiim tähistas liikmete tulemusi puhkemajas. Mäletan, et olin sellel ajal veel väga tagasihoidlik ja jälgisin, kuidas nad toimivad ja sobivad. Kui oldi juba piisavalt alkoholi tarbinud, siis mäletan väga selgelt, kuidas Peep karjus lambi koha pealt. Minutat ei oleks mitte munnigi. Kas sa viitsid karjida seda nagu Peep? Ma ei tea, kuidas Peep võiks röökida sellist asja. Mis muusikat sellisel üritusel kuulatakse nagu? No mina tean seda, et ükskord Peep tegi vaba kava Enrique Iglesiasi Hero järgi. Ja see oli küll siukene, et what the fuck? Aga jah, minutat ei oleks mitte munnigi! Minutat ei oleks mitte munnigi! Päris hea, ei, absoluutselt. Ei ole üldse nagu selles mõttes mingisuguseid kompleksedel, ma hildan. Jah, ilmselt mitte, jah. Täiesti kompleksivaba inimene. Täiesti kompleksivaba inimene. Treeneri alandavat ja mõnitavat suhtumist kinnitavad ka endise tiim Reinarti sportlane 4 ütlused. Mul oli vaimselt väga keeruline aeg ja ma pidasin oluliseks temaga sellest rääkida. Olin just lõpetanud väga abusive suhte. Ma olin ka just kolinud Londonisse, kolisin september 2021 ning ma tundsin, et ma olen kerges depressioonis. Kui ma Eleriga sellest rääkisin, siis tema vastus oli väga karm. Ta ütles mulle, et ma unustaksin kohe selle sõna depressioon, et mul polevat midagi viga, et ma olen lihtsalt lumehelbeke ja mul on emase lehma ostrogeeni tase. Ma tuletan jälle meelde, see on inimene, kes treenib Eleriga. See on temale lähedane inimene. Jah.
jah. et jah, tean omast käest, kuidas käitutakse inimestega, kes ei ole lähedased, aga jaa, et kui sul on selline treener nagu Eleri, siis sul ei ole vaenlasi vajagi. Jah, just. See kuradi emase lehma ostrogeeni tasemega kuradi lumeelvekene. Aga that's not all, folks. Septembri 2022 alguses olin ma peaaegu taastunud oma haigusest, kuid siis oli mul ka tarkuse hambaoperatsioon. Ma olen suht kindel, et see trenn, mis ma Eleriga tegin, oli peale minu operatsiooni, kui ma Eleriga siis sügisel enne äraminekut trenni tegin. Siis minu haigusest hoolimata tegi ta mulle väga raske trenni vältel, mis käis mulle väga ilmselgelt üle jõu, andis Eleri mulle ka lahkelt teada, et selle tõttu, et tema valitud raskused mulle liiga rasked on, olen ma eit ja vitt. Sellest hetkest tundsin, et midagi peab muutuma. Jah, tegu on jälle inimesed, kes on Elerile lähedane, tema õpilane. Nii, mul tuli üks lugu meelde sellega, et mingi aasta oli 2015, 2016 ish. Ja siis ma tegin kohtuniku paberid ja kohtunike paberite tegemine tegelikult tähendas seda, et siis nagu need inimesed, kes tahtsid kohtunikuks saada, need siis istusid ka seal ja neil anti ka paberid kätte, eks ole, et siis me pidime ka hindama ja selles mõttes see, kes hindas nagu mingi protsent, et nagu hästi sarnaselt nagu päris kohtuniku hinnangule, et seal mingi protsent ja siis saab nagu läbi, onju. See oli niimoodi, et Eleri ja siis kohtunikud siis esimeses reas ja siis meie siis nagu see kes kohtunikeks tahtsid taada tollel hetkel istusid teises reas. Ja järgmises reas. Täpselt, ma istusin täpselt Eleri taga, see oli siuke tore. Ja siis minu pikaaegne sõber ja ka ühel hetkel minu treener tuli lavale võistlema. Ja I lost myself, vaid ma hakkasin nagu plaksutama ja vain ja siis Eleri nagu elasin kaasa. Ma ei olnud vaata tegelikult nagu kohtunik, just saying, ja mul ei olnud ühtegi kirjas, ma ei näinud, et kuskil oli kirjas, et ma ei tohi nagu rõõmu näidata või plaksutada või hüüda. Seleri keeres mulle nagu minu poole ütles, sa oled kohtunik! No ta andis mõista, et ma ei tohi niimoodi kaasa elada. Ma vaatasin talle otsa, elasin edasi kaasa, nii nagu ma elasin. Aga nüüd ma sain aru, millest probleem on. Ma ju positiivselt elasin kaasa oma sõbrale ja treenerile. Ma oleks teadnud, nüüd ma talle, vitt! Eit! Emase, oota, kuidas see oli? Emase lehma ostrogeeni tasemega Ants Varblane! Lumeelbeke vitt! Et siis ma oleks olnud võib-olla õige mees, et tõesti, türa küll, nii loll ole, ma oleks pidanud ju kohe tegelikult minema sellele tasemele, aga ma ei teadnud seda. Jaa, oleks pidanud teadma. Ikkagi, kui sul on treenitav, siis ta on kas eit või vitt, et siin on niimoodi. Aga jah, see fakt oli vale, et seda Andres, et kohtunik ei olnud, ma ei saanud läbigi sealt. Ükski meist kolmes, kes me olime seal. Sellepärast ei saanudki. Ja, ei suutud niimoodi hinnata, et oleks läbi saanud, aga see selleks. Lahe. No võt, näed. Tean kuidas tuleb kaasa elada. Kui sa oled kohtuniku, mul praegu hakkab nagu linkima alles. Jah. Vaata see fitness inimene, see Andres Jääger kunagi osaks. See olid sina või? Ma ei tea, googelda. ma pean googeldama, ma nagu türa küll. Õnneks tuleb pilte minust ka palju ülakehaga, nii et selles mõttes lihtne leida. Vaata, aga võib-olla sul on nüüd ruttu, et me salvestame saate ära, saade läheb siis kuulajate jaoks nüüd hommikul üles, et äkki sa jõuad sellel ajal oma kodulehel endale nagu photoshopida juuksed, et kui Eleri nüüd lõpuks siin googeldab, siis et oleks parukas peas. That would be awesome. Kurat küll, issand jumal, vastikud teemad, vastikud inimesed, kes niimoodi käituvad, ma ei saa sellest aru ja siis on üle ka veel kuradi õigust raisk, Ja siis olebki kogu tiim Reinarti 70+ inimesed ütlevad, et meiega ei ole halvasti käitutud. Meiega ei ole halvasti käitutud, tore, selge. Ühte on kuradi vituks sõimatud, ma ei tea, mulle piisab. Teist on katsutud, kolmandaga on magatud, neljandaga on ostrogeenseks lehmaks nimetatud. Ma paki oma kuradi treeneri paberid kokku ja mine õue ja lõhu puid ja tee midagi muud. Ma ei tea, ÜKT-d määrata inimesele kuradi, ma ei tea. Mul meeldis see, et nagu tiim Reinart tegi siin kuskil mingisuguse ühistrenni ja siis ilusti jälle fotograaf oli seal kohal siin hiljuti mingi nädal tagasi ja jälle kõik Elerid ja Peep, kõik on seal, nagu mingit probleemi ei ole nagu. Neile treenerid? Jaa, aga nad on cancelled ju, selles mõttes nende paberid on cancelled praegu ju. Aga selles mõttes laias laastus ega ei saa keelata neile tegelikult kõrval olla.
sekt peab edasi liikuma, ega ei ole midagi. Peab muidugi. Aga raportis on ilusasti lõpus räägitud sellest, et oluline rõhutada, et sportlaste kogemused on olnud erinevad, mis tähendab, et samal ajal kui mõned sportlased ei koge väärkohtlemist, on teiste kirjeldused tõsised ja vajavad reageerimist ja sekkumist. Mis on siis nagu nüüd kõigile neile, kes ütlevad, et meie ei tea küll mitte midagi, siis nüüd nagu mõelge natukene. See, et sina ei ole, näiteks mina ei ole mitte kunagi sünnitanud, sest et ma olen mees, mul puudub selle jaoks vastav atribuutika, aga ma tean, aga see ei tähenda, et sünnitamist ei ole olemas, on ju. Seepärast tuleb väärkohtlemise juhtumeid hinnata konkreetsete ohvrite vaatenurgast, lähtudes treeneri professionaalsest vastutusest, mida treeneriks olemise roll eeldab. Ja kusjuures see on nagu see lõik, mis peaks ütlema tohutult palju, et kui nüüd Reinartid lähevad ja hakkavad meedias rääkima, et miks ei ole arvestatud nagu teistega, siis see lõik vastab ju sellele ideaalselt, miks nagu, kas ei ole arvestatud või nagu ma ka ütlesin eelmises saates, kui me sellest rääkisime, või et on arvestatud, aga need ei ole nagu relevantsed kogu selle asja nagu juures. Ja taaskord, ma ei taha olla see inimene, kes ütleb, et holy shit, mingid fitnessi inimesed ja tundub, et ma ei tea, kui mõistus jagati, siis nad olid trennis, aga see täpselt siukene vibe jälle tuleb, et nagu sul on väga selgelt siin kirjutatud, sul on väga selgelt öeldud, et teistel ei ole. Nad andsid oma ütlused ära, aga olemas olev, kes on öelnud ja on välja toonud, et sellised asjad on, nendesse tuleb tõsiselt suhtuda, which they did. Mille üle siin veel kaevata, ma ei saa aru. Ja et vastutus ei piirdu ainult otsese käitumisega, vaid ka sellele, millele treener vaikides kaasa aitab või mida tiimis kultuuriliselt aktsepteeritavaks peab. Ja see on nüüd see koht, kus Peep Reinart siis ründas teisid selles oma grupis ja siis 18 inimest laikisid tema postitust ja see on täpselt see hetk, et nagu kuidas tiim, mida tiim kultuuriliselt aktsepteeritavaks peab. Ja see oligi see. Seega see, et teie tiim peab seda aktsepteeritavaks, et kedagi rünnatakse verbaalselt ja mõnitatakse ja alandatakse, see ei tähenda, et see on õige. Aga muidugi, kui sa ikkagi sekti juhile tahad meeldida, siis tuleb see like ära panna ja sa pead näitama oma toetust. Või sa võiksid näidata, ma arvan, et sa ei pea, ma arvan, et see ei ole kirjas, et sa pead laikima postitusi. Aga võiks ju. Ja kusjuures ma hakkasin nagu selle peale ka mõtlema, et aga tegelikult me ei saa välistada seda, et need likeid, mis seal all olid, et need on ka nagu, ma panen igaks juhuks like'i, sest et mine tea, äkki ta pärast on, kuule, et sa ei kiida heaks seda mõtet või? Absoluutselt. Ma ei tea, kas ma paneks like'i. Ei tea. Et see ongi nagu see, et võib-olla me ei tea, kuidas need jõuvahekorrad seal nagu olid, et võib-olla see mõni... See, on kindlasti mingid inimesi, kellele me tahame ju meeldida, vaata. Kõikidel on olnud, ma arvan, sellise inimesi. Või teine asi on, või ma panen like'i alla, sellepärast ma tean, et äkki ta tuleb. Vaata, ma ei tea, kas Peep sellist asja nagu tegi, aga ma ei oleks üllatunud, kui see oleks nii, et on see, et ei pannud like'i alla ja siis pärast on nagu vaadatakse imelikult nagu... Sa ei olnud nõus minu öelduga või? Et mingisugune siuke, et see võib ka. Me ju ei tea ju neid detaile tegelikult. Räägil mul on seal, et teisi tuli trenni sinna. Tšau! Külmavärinad tulevad peale. Aga rääkides külmavärinatest, siis Naiseiba raamat, me oleme veel natukene veel aastas 2025, aga 2026 probleemidega sama asja puhul. Tähendab, Naiseiba raamat kirjutas siis, Mihkel Surva kirjutas Treetsi. Treets on tema thing. Yeah. Rahva raamat. Me ei aktsepteeri autoreid, kes alavääristavad naisi, aga kui lasteraamat autor kuritarvitas alla 10-aastast tüdrukut, siis welcome. Ja millest siis selline postitus on põhjustatud? Lugu on siis selline, et Eesti Ekspress küsis raamatupoodide käest, ehk see Rahva Raamat ja Apollo, et miks otsustasid poed Venno Loosaare raamatu müügilettidele paisata ja siis peale seda küsimust eemaldasid mõlemad ettevõtted raamatu e-poest. Et mis see raamatu nimi oli? Venno Loosaar Muinasjuttudesse peidetud või? Ja see on muide olnud 2024. aastast müügil on ja siis Rahvaraamatu turundusjuht Liisa Püss
kirjutas Eesti Ekspressile, et täname antud teemale tähelepanu juhtimast, kuna müügile tuleb pidevalt suurel arvul teoseid, siis võib juhtuda, et autorite taust ei saa enne müügile võtmise otsust iga korral piisavalt kontrollitud. Hetkeseisuga on kõnealune Venno Loosaare raamat Rahvaraamatu e-poest ja kauplustest müügilt eemaldatud. Teisipäeva õhtupoolikul, eelmise teisipäeva õhtupoolikul vastas ka Apollo turundusjuht Ardo Krass, et raamat on müügilettidelt eemaldatud. Mis ma nüüd öelda tahan sellega? Asi on nii, et mida sa vittu ironiseerid, Mihkel Surva, selles mõttes, et täpselt samasugune case nagu sinu raamatuga, et lipsas läbi, nagu Naiseiba raamat lipsas läbi alguses Rahvaraamatu poolt, eks ole. Nüüd oli Venno Loosaare raamat. Õnneks keegi pööras selle tähelepanu, jah, 1,5 aastat liiga hilja, aga parem hilja kui mitte kunagi ja küsis, et mida vittu. Need tõesti käed üles, sorry, me kuradi tegime vea, võtsid raamatu ära ja ongi korras. Et see on täpselt sama case ju. Et ei ole niimoodi, et Rahvaraamat nüüd kedagi nussib. See on täpselt sama fucking situatsioon. Ja see, et ta sai, Mihkel Surva sai nagu aasta beta, ta jätkab 2026. Saad teist kuradi aasta betat saada või? Päriselt ka või? Shut the fuck up nagu. The fuck is your problem nagu? Tule käiga alab. Ja see, mis kõige naljakam selle juures on, et kui ta alguses müüs 40 euroga oma raamatut, on ju, siis praegu kasutatud raamatute ja mingite saitidel Facebookis. Ta müüb 23 euroga oma raamatut. Nagu ta on nii fucking meeleheitel ja siis ta samas nagu ühe häälega ütleb, et ei, ma olen nii kõva vend, et ma olen nii palju ära müünud mingisuguse kuradi 2 päevaga kuu jagu raamatuid ja mis ta siin nagu on öelnud, on ju, nüüd on nagu, ta on ikka nii fucked up omadega. See on hale, Mihkel Surva, me näeme, mida sa teed, see on hale. See on jah, et no, selles mõttes, eks tal on vaja ju müüa seda raamatut ja tal on vaja seda kuidas ma ütlen, seda marketing speech'i teha, et ma tegelikult nagu täiega müün seda ja kui see raamatu hind on niimoodi kukkunud, My Brother and Christ. Et see on ikka täiesti ikka nagu kummaline asi. Et kodulehel on see müügil maksab 29.50. No võt. Et ma ei tea raisk. Aga Sorry, ma otsin ühte klippi. Räägi üt lõpp ära, siis ma pean kähku klippi mängima. Ega mul ei olegi rohkem midagi lisada. Nii, võt siis kus see klipp on? Nii, ma nüüd lasen teile klippi. Selles suhtes ma vist reaalajas nagu ei bloginud, aga ma mingi hetk nagu hiljem tegin selle nagu recapi kokku, et kuidas meil see oli, et tuli see mõte, et lähme lahku. Algus ühesõnaga, see tegelikult hakkas üldse ju 2024 TV3 peolt. See oli see periood, kus ma vaatasin, see kõlab hästi inetult, ma vaatasin Leenule otsa, mõtlesin, miks sa üldse fucking hinga vähem. Nagu ta vari, see kui ta must mööda läks, mul oli lihtsalt nagu Nii. See jooksis mul üle hetkel ja siis ma mõtlesin, et see on ju Maag Meelis ju. Yeah. Et see on see mees, kes praegu annab naistele nõu ja näeb tulevikku, et mis ta kõike teeb, kaarte taob ja värki-särki. Ja sellist ausust ma nagu tahaksin rohkem näha Eestis, et mees lihtsalt läheb oma veel siiamaani enda vist Lawfully Wedded Wife'iga, läheb siis nagu Anu Saagimi saatesse ja ütleb nagu jumala ausalt ära. See oli see periood, kus ma lihtsalt vaatasin oma naist ja ma mõtlesin, et ära hinga. Nagu, kui ta mööda kõndis, ma värisesin. Ja nüüd ma sain jälle paremini aru, miks nad nagu seda svingimist tegid ju kunagi. Kui ikkagi oma naine ajab, siis kuskilt on vaja ikkagi saada seda tunnet, mis ei teeks. Jah, kuigi ma ei tea, mulle tundub, ma ei tea, ma ei ole kunagi svinginud, aga see tundub mulle täiesti vale lähenemine, miks svingida. Ma leian seda, et suhe peab olema väga tugev, et svingida. No jaa, aga vaata, on olemas 2 sorti erinevaid inimesi. Ühed on need, kes tahavad lapsi saada sellepärast, et kallis, ma armastan sind. Võiksime lapse saada, et meil on armastust üle liia. Jah, kallis, saame lapse. Ja siis teised on need, türa, meil on nii sitasti. Ma tean, mis laps päästab meie suhte. Ja. Et ei, no selles mõttes ma nüüd tegelikult viskasin ikkagi veits villast, et ega ma ju ei tea, kas nad svingisid täpselt samal ajal, aga see on ikkagi nagu crazy, et muidugi Marilyn Alberes ise, see, kes siis nagu ajas Maag Meelist,
kuidagi siis judisema ja mida iganes tegema, siis ütles, et mõistetavalt võivad üksikud laused kontekstist välja rebituna kõlada teravalt. Ta märgib, et antud klipp on aga katkenud pikemast intervjuus, kus nad räägivad ausalt suhtekriisi algusest ja sellest, kuidas Meelis teraapiasse minnes mõistis, et probleem ei olnud Marileenis, vaid tema enda sisemistes protsessides. Tore, aga fakt on see, et Meelis ütles seda ja mina praegu vähemalt pööran tähelepanu sellele, mis toimus 2024. aasta siis septembrikuus TV3 peol, kus ma ka käisin ja ma nägin neid. Ja ma sellel hetkel ei osanud vaadata, et ma nägin küll, et tal oli tibutagi oli, Meelis oli üle keha, aga ma ei teadnud, et seda naisest on. Et crazy, et aitäh Meelis sulle selle ausa teksti eest. Jah, nii. Ja nüüd on loeme ette ühe kirja, mis meile tuli, mis on adresseeritud sisuliselt mulle, seega ma loen selle ette. Tead, Märt, ma vist leidsin, miks sa ei saagi kunagi päriselt uskuda ümbritseva mõistmisesse läbi sisetunde. Teie raamatus kirjeldatud tegelased ütlevad vist selle kohta, et sisetaju, hingeline tunnetamine, energia või muu selline puudub. Ma lisaks, et seda lisavarustust sul lihtsalt pole. Ja see on tegelikult nii loogiline. Ma alles nüüd sain aru, sest su autismi üks joon on asju väga otse sõnu võtta. Mida näed, see on, mida ei näe, seda pole ja nii edasi. Lihtsalt ütlen vahele, jutu otse sõnu võtmine ja see, et asjade nägemine, need on kaks täiesti erinevat protsessi. Ja teine asi, ma ei ole üldse inimene, kes võtab kõiki asju ilmtingimata otse sõnu sellele. I completely reject that. Nagu. See tähendaks seda, et mul ei oleks võimet lugeda allteksti, mida ma ikkagi arvan, et mul on. Aga okei. Aga ma ei tahtnud uskuda, et on minust nii erinevaid inimesi ikkagi päriselt olemas. Kuniks tegid kommentaari Jakub Auskase kohta. Sest kui väidad, et ei saanud kohe teda esimest korda nähes aru, et tegemist on probleemse inimesega, siis no jah, smiley face. Ning ei, ma ei nori tüli praegu. Jah, ma saan aru, see oleks efektiivne, kui sa noriks tüli. Ma siiralt olen põnevil, et päriselt ongi inimesed kõik nii sügavuti erinevad. Et asi mulle endale loogilisem oleks sõnastada, siis ma ütleks, et ikkagi kaasasündinud lisavarustuste pakett mõjutab meid kõiki. Ehk siis mingit asja ei saagi õppida ja mingid asjad lihtsalt on, nagu nad on. So cool. Lihtsalt kommenteerin kohe see kõrval ära. Meil oleks kindlasti praeguses hetkeks teaduses olemas ja välja selgitatud, et on olemas osadel inimestel on olemas võime näha, milline inimene on hea või halb. Rääkimata sellest, et inimesed võivad heaks ja halvaks kasvada. See on suurelt osalt ka fenotüüpne asi, eks ole. Teine asi on see, et öelda tagantjärgi Jakub Auskase kohta, et ma sain kohe aru, selle jaoks on olemas isegi tegelikult termin ja see on retroaktiivne mustrite nägemine, mis on see, et sa saad teada, et inimene oli, ütleme siis jutumärkides halb ja siis sa tagantjärgi paned pildi kokku, et võib-olla see ja võib-olla see ja võib-olla see ja siis sa nagu kui hakkad ise endale ette kujutama, et tegelikult ma nägin seda kohe alguses peale läbi. Plus teine asi, ütleme, et sa näedki inimest ja teed sellise ennustuse ja see läheb täppi. Siukseid asju võib ka juhtuda, aga me mäletame ainult neid asju, mis täppi lähevad. Ehk siis, kui sul on 10 inimest, keda sa näed ja siis mingisuguse 10 aasta jooksul, ma ei tea, 10 inimest ja siis sa teed 2 inimese kohta sellise ennustuse ja need lähevad täppi. Need 2 inimest on need, mida sa mäletad. Need 8, kelle puhul sa täppi ei pannud, sa isegi mäletad, et sa oleks sellise ennustuse teinud, sellepärast, et inimese mälu ei tööta niimoodi. Teine asi on see, kui me räägime avaliku elu tegelasest, siis kui ma teen eelduse, ma ei tea, mingisuguse avaliku elu tegelase kohta, et ma arvan, et ta on halb inimene. Ja ta ei ole, siis see ei kajastu meedias. Jakub Auskas kajastus kohe meedias, kui tuli välja tema asi. Ehk siis sa saad öelda seda, et sul oli aimdus näiteks ja see osutus tõeseks, aga see osutus tõeseks lihtsalt tänu sellele, et ühesõnaga sa oled sellest teadlik, on ju. Aga kui palju on olnud neid asju, et see inimene tundub mulle normaalne. Ja siis sa ei kuule nendest enam mitte midagi. Tegelikult sa ei mäleta isegi neid.
et ühesõnaga see on nagu, siin koha peal tasub ikka natukene nagu, nagu põõsast välja tulla. Aga Märt, palju sul vaja on nagu, et inimese kohta mingisugune tugevam arvamus kujundada? Nagu päriselt jätab Jakub Auskase sinna, kus ta on? Et kui palju on vaja, et ma tugeva seisukoha annaks? Mul oleks vaja sisuliselt peaaegu et ümberrükkamatut tõestust sellest mingisugusest tema asjast, mida ta on teinud. Et et Jakub Auskase puhul ka, kui ta kohtus süüdi mõisteti, siis ma usaldan Eesti kohtusüsteemi piisavalt, et olla, et okei, ta tegi neid asju, that's pretty fucked up. Ja see tema autoroolist, see salvestus, kust nagu mul ei ole sealt ka nagu rohkem vaja. Et mul on ikkagi vaja, mul on vaja nagu fakte selle jaoks. Aasta võhkadel oli üks naerupahvakutest tuligi sellest, mis pildi oli Märt aasta kriminaalile sinna lisanud. See oli päris naljakas. Muide, Märt, kui sa nüüd kinolinale tuled, siis ma vist pean oma veidrustest korraks üle saama ka kinno suruma ennast. Mulle su tööd meeldivad, ma tean, et ei kahetseks, igal juhul hea sain tugeva põhjuse ennast mugavustsoonist välja suruda. Thanks, jah, säärane mult tuleb välja. Ja tervitan siinkohal Andreast ka. Smiley face nii uhke, mida tänaseks päevaks podcastide maailmas saavutanud oled. Mul polnud tegelikult kahtluski, et sa hakkama saad, aga väga nice, see on sama tagant järgi, aga okei. Aga väga nice, et sa ise ka endasse oled palju rohkem uskuma hakanud, et good job. Mul polegi muud öelda, sinuga veits tunnen sarnasust. Kunagi kohvilauas jutustasime, ma liiga täpselt ei taha öelda, sest sa saaks kohe aru, kes ma olen ja ma ei saaks enam Sinirebase nime alt rahumeeli kuskil sõna võtta. Mul ei tule üldse ette, et kuskil Sinirebane on äkki kuskil YouTube'is kuskil või? Jah. Okei, sina tead siis Sinirebase? Mina tean, jah. Okei. Ühesõnaga, te mõlemad olete minu silmis ägedad inimesed. Ma loodan, et jätkate podcasti tegemisega, tunnete ka 10 aasta pärast endiselt, et podcast annab teile midagi positiivset juurde, naudite selle tegemist. Teie eripärasid arvestades, te olete lihtsalt asendamatud podcastide maailmas. Have a weird new year by Skibidi. Ma mõtlen, et rahva omakaitse sai 20 vist, või 30. Kumb? Midagi sukest. 10, 20, 30. No, mina iseenesest nagu salamisi loodan, et me saame ka selle 20 kunagi täis. Ja kuule, meil on olnud terve kuradi Andres, oota, teeme pausi. See on nagu... Et selles mõttes meil ikkagi ärge unustage ära, kallid sõbrad, et meil 6 aasta saab augustis või seal juulis täis võhkarite tegemist, nii et me purjetame sinna. Jah, aga kirjasaatjale aitäh ilmselt. Põnev oli lugeda ääretult. Mina arvan ka, et tegelikult võiks nagu Märti rohkem urjutada. Jah, ma arvan küll, jah. Kirjutage, mis teil Märi puhul nagu tegelikult endast välja jääb. Minu puhul sooviks ainult häid sõnu, sest et mul on väga õrn enesehinnang ja väga õrn nahk ja ma saan väga kiiresti haiget ja muidu ma panen lihtsalt kotid varna. Või hambad varna õigesti öeldakse. Ma hakkasin mõtlema, kuidas ma kotte varna panen, aga... Et kas see varn on hästi madalal või sul lihtsalt kogu värk venib, aga... aga räägime kohe kottidest, mis varna tõmmatakse. Nimelt seksuaalkurjadega Jeffrey Epsteiniga seotud värskelt avaldatud materjalid toovad taas esile tema suhtluse rikaste ja mõjukate inimestega. Nimelt teatas siis eelmisel reedel USA justiitsministeerium, et avaldab kongressis vastu võetud seaduse alusel üle 3 miljoni lehekülje dokumente, ning tuhandeid videoid ja fotosid. Reede õhtuse seisuga oli internetis kättesaadavaks tehtud umbes 600 000 dokumenti, mis tähendab, et osa materjalist ootab veel avalikustamist. Päris suur osa võiks olla. Yep. Küll aga leiab juba avaldatud toimikute hulgast ka Eestit mainivat dokumente. See on jälle see ilus hetk, vaata, Eesti on ka, kuskil mainiti Eestit ja Brendan Fraser oli From Estonia mingis filmis, kus ta oli mingisugune elas kuskil. Enrico Koopamees. Just Encino Man või? Äkki oligi. Midagi ükest. Aga 2014. aasta detsembri keskpaibas saadeti Epsteinile kiri, mille saatja nimi on peidetud. Miks teid peidetakse?
mis on mõte selle kogu selle dokumentatsiooni avaldamises, kui siin nagu mingid asjad ära peidetakse? Miks see võiks kõik olla avalik, kui see on avalik? Ma ei tea täpselt. Võib-olla mingi uurimis, võib-olla sellele mingi väga tugev juriidiline põhjus ilmselt ongi, et ei avalikustata, võib-olla sellepärast, või tähendab, tõenäoliselt ongi sellepärast, kui mul hakkan loogiliselt mõtlema, kui ma avalikustan selle nimega, siis võib-olla see on inimene, kes ei tea, et tema kohta käib uurimine ja siis see avalikustatakse ja siis see inimene hakkab asitõendeid hävitama. Näiteks, siuke variant. Kuigi ideaalist võiks meili ära tunda. Aus. Aga võib-olla midagi sellist. Igatahes see kirja sisu on eestikeelses tõlkes järgmine. Eesti peaminister. Ta palus, et ma talle selle foto saadaksin. Smiley face. Lisatud fotot ei ole näha, ühtlasi puudub kirjale teemarida. Päev hiljem vastab Epstein sellele lühidalt lõbus. 2014. aasta märtsist kuni 2015. aasta aprillini oli Eesti peaminister Taavi Rõivas. Vaata, nüüd on kõik nagu klotsid sobivad nüüd kokku. Miks läks loisast lahku? Hea küll nali, me ei tea seda. Aga Delfi küsis Rõivaselt, kas Epsteini kirjas viidatud Eesti peaminister võib tähendada teda, kas tal on olnud Epsteiniga otseseid või kaudseid kokkupuuteid ning millisest fotost võis kirjas juttu olla. Kuna ega peaministriga ei ole nii nagu presidendiga on ju, et once peaminister, always peaminister. Me ju ei kõnni Juhan Partsi juurde ja ütle peaminister ju talle. Tead, ei taha olla see inimene, aga võttes arvesse seda, kui ikkagi vähetuntud on Eesti ja ka siis, kas nad rääkisid Rõivasest või kas nad rääkisid kelleski teisest, kes nad arvasid, et on Eesti peaminister? No endine peaminister vastas kirjalikult, näed, siin on kirjas endine, et ta ei tea, kas kirjavahetus mainitud Eesti peaminister viitub temale. Ta kinnitab, et pole Epsteiniga ei otseselt ega kaudselt kokku puutunud ning ei tea ka, millist fotot kirjas silmas peeti. See oleks imelik, kui ta oleks teadnud, mis fotost räägitakse. Ei, ma ei ole kordagi kokku, aga ma tean küll, mis fotost nad räägivad tegelikult. Kurat, mulle nii meeldiks, kui meil oleks siuke kuradi hullumeelne peaminister olnud, kes on lihtsalt nagu, jaa, see on mu riistapilt, ma saatsin. Jah, ja tõesti, et jah, ma seksisin seal alla 18-aastastega, aga need on seal Chicago loos, need on lubatud, seega kõik on fine, vaata. Yeah. Igatahes veel kokku sattumusi, et 2014. aasta 6.–14. detsembrini viibis toonane peaminister Rõivas koos äridelegatsiooniga USA's visiidil. Visiidi kuupäevad kattuvad Epsteini kirjavahetuse ajaga, milles Eesti peaministrit mainitakse. Peaministri büroo teatel keskenduti visiidi käigus majanduskoostööle, Eesti-USA kahepoolsetele suhetele ja julgeolekule. Et selles mõttes see nagu ikka suht reedab ära selle tegelikult, et ikkagi vist ilmselt on ikka räägitakse Rõivasest, jah. Taavi, iga kord on tunne, et ta nagu ei saa millegi nagu inetumaga hakkama ja siis ta jälle saab. No. Ei, tegelikult vist ei inetumad asjad alguses ära kohe. See on ikka kurat üks issand jumal, ma juba sain aru, kuskil teises Euroopa riigis keegi juba astus oma koha pealt tagasi ja et see on ikkagi, Jeffrey Epstein suutis siukse asja teha, et lihtsalt terve maailm väriseb. Uskumatu. Ja ma täna vaatasin, ära küsi miks, aga ma jõudsin juhuslikult Rauno Liiva, mäletad Rauno Liivat? Ja Angela, eks see, kes Armastuse malevas oli. Ja tema nimi on nüüd Rashid Rauno Liiva ja tema on näiteks ühe pildi pealkiri Don't carry the world on your head when Allah made it to be under your feet. No, ta on moslem. Ja talle stories on siuke huvitav story, et nagu, et siis Putini, nagu video Putinist, siis selle kirjas, et aga arvake ära, kelle nime ei olnud Epsteini failides. Ja see oli Putini nagu see tagasi. Et väga huvitav tegelikult. Selle, et ta on vandenõuteoreetik, siis ta tegeleb kahtlaste, või sa öeldad, püramiidskeemidega, aga on ja. Siis nüüd ta on moslem ja ta teeb Vladimir Putinist siis nagu pigem nagu siis positiivselt esile tõsta postituse või story. jah, nice. Kann, jah. See vend on kann.
see oli küll got really dark. Okei. Inetu värk, aga rääkides inetutest värkidest, ma arvan, et see on mu lemmiklugu. Ma arvan, et see on... Aga mis su lauludest lemmiklugu praegu on? Pannkook on ümmargune kook. Ümmargune Kusjuures kook. ma ei tea seda laulu, ma eeldan, et see on mingi Loolaland või? See on Loolala, jah. Tavai. Kas te vaatate sellist träni nagu tihti või kuulate? Kuulame aeg-ajalt, kui väikepoiss magama ta pead, siis ta küsib, aga üldiselt me oleme nagu vaatamised ära lõiganud. Aga kas sa nagu muusikaliselt oled ikka suutnud enda lapsi natukene mõjutada ka või? Et nad kuulavad nagu sinu jaoks ka head muusikat? Nad kuulavad lastelaule ja ma ei tea, Antsule on, tal oli Pedro ikka väga pikalt ja ta ei kuulanud mitte seda uut versiooni, talle meeldis see originaal. Ja nüüd tal on jälle uus lemmik ja selle laulu nimi on, sina tead seda laulu, see on nagu sinu ajastu laul ju ometi. See on Samba de Janeiro. Samba de Janeiro, Bellini. Jah. Vaat, see on huvitav, sest tõesti minul Miia Melissa on kuskil teisest eluaastast või äkki isegi veel varasemast nagu kogu aeg nagu muusikat kuulanud ja tal oma playlist ja ta nagu väga kindlalt teab, mida ta tahab, mida ta ei taha, mis laulud on, mis laulud ei ole ja tal nagu väga hästi tugev nagu muusikamaitse on ka. Et huvitav. Aga see ei olnud praegu teema, vaid lähme sinu lemmik teema juurde. Jah, tuli siis välja, et Olerex võimaldab kolleegi peale kaevata, teha lausa vilepuhumist ja seda sisuliselt väikese boonuse eest ka. Kui te mõtlete, et väike boonus, siis ma mõtlengi väike boonus. Aga kütusemüüja Olerexi siseveebi on tekitatud vihje võimalus, mis töötajate andmeil julgustab kolleegi peale kaebama. Kui tavaliselt on nii nimetatud vilepuhumise süsteem selleks, et võimaldada töötajatele diskreetset võimalust anda teada töökiusust või ahistamisest, siis Olerex on viinud selle uuele tasemele. Delfi ärilehele laekunud vihje kohaselt on see suisa vaenu õhutav. Nimelt on Olerexi siseveebis nüüd vihjamiseks mõeldud koht, kus on kirjas. Kui märkad kolleegi, kelle tööülesanded ei ole täidetud täielikult või korrektselt, näiteks hilinemine, vormiriietuse mittejärgimine, reeglite eiramine või tööalane lohakus, palume sellest teada anda. Sinu tähelepanelikkus aitab hoida kõrget teenindustaset kogu meeskonnas, nii neid, kes vajavad täiendavat juhendamist, kui ka neid, kes väärivad tunnustust hea töö eest. Palume tagasisidet anda täpselt ja ausalt. Iga põhjendatud ja tõene teade toob sulle 10 eurot lisatasu. Aitäh, et aitad kujundada paremat kliendikogemust ja toetada õiglast töökorraldust meeskonnas. Palun vabandust. Aga see on nii fucking hale ja cringe, et kaeba oma töötaja või oma kolleegi peale, saad 10 euri. Nice. Väga hea. Väga see on niisugune huvitav uudis, et kui see tuli, siis mul on kahetsed tunded selle vastu, sest kui ma töötasin töökeskkonnas spetsialistina ühes väga suures firmas, siis meil oli selline portaal nagu Quava, see oli nagu niisugune, ma ei saa öelda, et Facebook, aga niisugune nagu töö niisugune nagu töö Facebook või kuidas öelda, et siis mingit infot oli vaja jagada, siis sai nagu kohe Quavasse selle üles mandud, kõik said selle, seepärast kõigil oli see Quava olemas, on ju. Ja siis meil oli seal niisugune asi nagu QR-koodiga sai teavitada siis ohtlikest asjadest, mis on toimunud ja nii edasi, vaata. Okei, see on nagu intranetis siis mingisugune see Quava, okei. Jah, cool. Et ohtlikutest asjadest või ohtlikutest töövõtetest või mis iganes, põrandas on auk, mida iganes, see informatsioon sai nagu minuni ja siis üks minu vastutusala oli see, et nagu siis see probleem saaks lahendatud või siis niimoodi. Ja tegelikult meie soodustasime seda ka, sellepärast, et töötajatel töötajad tunnevad alati ennast niimoodi, et põhimõtteliselt me oleme võrdsed, on ju, ja kui keegi teine tuleb mulle ütlema, et kuule, tõmba kätised ülesse, siis nagu kes sa oled, kes sa tuled ütlema, vaata, mis tähendab, et tegelikult sellist reeglite rikkumist oli päris palju, aga vaata kätiste point oli selles, et riskianalüüsis olid välja tulnud, et see on ohtlik, kui me klaasidega tegeleme, eks ole, kätised peavad olema üle küürannuki, on ju, ja siis tegelikult me andsime mõista ka, et tegelikult kui ikkagi inimene, kelle,
konstantselt nagu näiteks ei kanna õigesti oma neid isikukaitsevahendeid, siis nagu seal saab anda nagu teada, et seda näen ainult mina, vaata. Et kes seda on, siis ma räägin inimesega või siis nagu mingi selline, et see on jälle samamoodi, et kas see läheb ka nagu vilepuhumise alla, sest kui mina loen algusest, on ju, siis ta ütleb ju, või noh, kas see on ka nagu negatiivne või, sest kui mina näen siit algust, on, et kui sa märkad kolleegi, kelle tööülesanded ei ole täielikult täidetud või korrektselt, eks ole, töötaja jääb hiljaks, vormiriietust tal on kuradi püksist väljas ja mida iganes, eks ole, näiteks ja nii edasi on ju, või siis ongi, ta eirab reeglit rahulikult, tõmbab koni, eks ole, ukse peal või siis tööalast lohakust, et loobib hamburgerid maha, siis tõstab üles ja 3 sekundi reegel ja annab selle inimesele edasi. Et siis mul nagu esimene mõte oli see, et okei, aga tegelikult see ju ei ole ju nagu vale, kui seal ei ole nagu mingisugust, sest hiljem sa loed ka, et seal ei ole nagu sellist asja nagu mingi kindel juht, vaata, on ju. Et kes nagu hoiaks pilku peal, et sellepärast, et inimesed kipuvad mugavaks minema, inimesed kipuvad seda, eks ole, ja Olerexil on oluline tema maine, on ju, ja tegelikult kui on reeglid, siis reeglitest tuleks kinni pidada, on ju. Et kui sa ei taha, et sinu peale kitse pannakse, kui niimoodi öeldakse, siis ära siis tekita olukordasid, kus nagu on võimalik kitse panna, on ju see, et inimene teeb nagu hooletusest vea või mingisugused asjad, see on nagu üks asi, aga teadlik rikkumine, näiteks nagu ma mäletan, isikukaitsevahendite teadlik rikkumine inimeste poolt, sellepärast, et nemad ei näinud ohtu, ükskõik kui palju ma võin seda lahti võtta, riskianalüüsi selgitada, eks ole, tema, mul ei ole juhtunud 20 aastat, ei juhtu kunagi, siis ma alati küsisin, et aga mitu tööõnnetust on juhtunud inimesel, kellega juhtub esimene tööõnnetus, nagu ennem. Mitu tööõnnetus on juhtunud? Samamoodi 0, vaata. Et siis seda ma nagu lugesin, siis on nagu, et ma ei tea, siin nagu isegi on nagu mingit mõistlikkust, on ju, aga siis kui me jõuame siia päris lõppu, aga tegelikult tead, loe edasi ja siis ma tulen sinna tagasi veel. Siis artiklis on näha ka, milline see vorm nagu välja näeb, mida täita saab. Olerexi tegevjuht Piret Miller tõdes, et nende teenindusjaamad toimivad töökorralduslikult teistsugustel põhimõtetel nagu paljud traditsioonilised teenindusettevõtted. Nende teenindusjaamades kohapealseid juhte ei ole. Juhtimine on tsentraalne ning seda tehakse suurel määral digitaalsete süsteemide, selgete standardite ja protsesside kaudu. Selline mudel eeldab töötajatelt iseseisvust, vastutustunnet ja tihedat koostööd, selgitas ta. Oluline on tegevjuhi sõnul rõhutada, et tegu ei ole anonüümse vihje ega kaebekeskkonnaga, tagasiside antakse oma nime alt ning parendamist vajava kohana esitatud informatsioon liigub vastutava valdkonna spetsialistile, sõnasta ja kinnitas, et tagasiside andja nime kollektiivis laiemalt ei avalikustata. Kui edastatud info osutub põhjendatuks ja probleemi lahendamiseks võetakse ette parendustegevused, on vihjajale jäänud sümboolne rahaline tasu. Selle eesmärk on tunnustada töötajate tähelepanelikkust ja panust kvaliteetse teenuse ning õiglaselt toimiva töökorralduse hoidmisesse, mitte vastandada kolleege omavahel. Üksikutel juhtudel on saadetud ka ärapanemise maigulist infot, aga see jäetakse tähelepanuta ja ka rahaline tasu jääb saamata. Olerexi eesmärk on luua töökeskkond, kus kvaliteetne teenus sünnib meeskonnaliikmete omavahelise koostöö, vastutuse ja toetuse tulemusena. Tööinspektsiooni juhtiv nõustamisjurist Vladimir Logatšev tõdes, et tööandjal on õigus ja ka kohustus teada, mis tema töökeskkonnas toimub ja kuidas töökorraldust ja kvaliteeti parandada. Kui tööandja rakendab süsteemi, mis soodustab kolleegide peale kaebamist rahalise tasu eest, peab ta analüüsima sellega kaasnevaid võimalik ohutegureid, sealhulgas psühhosotsiaalseid ohutegureid. Selline lahendus võib Logatševi sõnul praktikas tekitada rohkem kahju kui kasu, mõjutada töökeskkonda negatiivselt, suurendada töötajate vahelisi pingeid, soodustada vastastikust jälgimist ning vähendada usaldust kolleegide ja meeskonna seas. Kuigi tööandja huvi saada ausat tagasisidet ja tagada tööülesannete korrektne täitmine mõistetav, on küsimus Logatševi sõnul eelkõige meetodis ja selle mõjus. Tööandja peaks kaaluma, kas sama eesmärk on võimalik saavutada viisil, mis toetab koostööd, avatud suhtlust ja usalduslikke suhteid, mitte ei tekita vastandumist töötajate vahel. Ja vaata, nüüd me jõuamegi sellesse kõige võib-olla olulisemasse punkti ongi need psühhosotsiaalsed ohutegurid, et kuidas see nagu kogu seda süsteemi mõjutab, on ju. Ja see on muidugi hästi öeldud muidugi, et me ei anna teada, vaata, kes teada andis, on ju, aga palju seal Olerexis neid inimesi ikka tööl on selles mõttes, et 2 tükki on leti taga ja mis iganes teevad seal, et küll see nagu välja tuleb, rääkivata sellest, et on kindlasti mingid inimesed, kes kasutavadki seda kurjalt ära, on ju. Et ma ei tea, Olerex võiks nüüd tegelikult korraks nagu hoo maha tõmmata
istuda, arutada ja võib-olla ikkagi tuleks panna mingid vahetuse vanemad või mingid selles mõttes nagu keegi inimene, kes vastutab selle eest ja kui ütleme kui tuleb mingi kaebe, kui tuleb mingi kaebe, et mingisugune töötaja kimub ukse vahel suitsu ja tal on särk püksist väljas, eks ole, siis selle eest vahetuse vanem vastutab. Et see ongi nagu on olemas mingi inimene, kes tegelikult seda asja nagu haldab, et see, kui nagu inimesed hakkavad nagu ongi võib-olla mõne inimeseks on see 10 eurot ongi nagu korralik raha ja hakkabki seda juraga tegelema, siis see ei tee kellegile head. Et ma olen hästi torn apart selle situatsiooni puhul, et kui ma kellegagi rääkisin seda äkki Lemmega või, et siis oli ka see mõte, et okei, et kui ma nagu sellest oma kogemusest rääkisin, siis okei, aga see ongi nagu erinev, et üks asi on nagu ohutus. Et üks asi on ohutus, kui suurte klaasidega inimesed tegelevad, eks ole, ja neile isikukaitsevahendid, eks ole, ja siis nad annavad teada, et näed, too vend ta ei kanna kiivrit, aga ta tõstab 3x3 meetriseid klaasi, et tal tuleb kiiver pähe panna ja ta ei kuula see inimene, on ja. Et siis tegelikult, fakt ongi selles, et meie eesmärk on ju nagu tööõnnetusi nagu, et ei oleks. Jah, just. Ja mis on siis nagu siin see lõpp-punkt nagu? Minu küsimus on see, et kas seal on mingisuguseid kaebeid Olerexi suunas? Kust see mõte tuli, on järgmine küsimus. Jah, et sinu näitel ongi nagu see, et see ei ole nii palju image, mis on ka image, et kui ettevõttes on palju tööõnnetusi, siis see mõjutab ka ettevõtet, on ju. Aga lihtsalt nagu see, aga teine on konkreetselt lihtsalt bränd, et Olerexis tüübid on akna peal teevad suitsu, on ju. Mingisugune näiteks on ju, et see ei sobi meile. Et see on nagu, et see on teistmoodi, jah. Tegelikult. Ja minu arust brändile ei tee nagu ka head, et see artikkel ka, et 10 euri annad vihjed ja saad võid sellest 10 euri saada, kui see etteide osutub tõeseks. Ma ei tea, kuidas üldse neid asju tõestada saab, on ju. Kaamerad on ka seal selles mõttes. Et see on üks võimalus vaadata järgi hiljem, et mis juhtus. Jah, just. Et ma ei tea, mina isiklikult soovitaks Olerexil korraks nagu hoog maha tõmmata ja istuda maha ja mõelda need head ja halvad asjad läbi selles, et see ei ole jah. See ei ole kokkuvõttes ikkagi nagu töökeskkonnale nagu hea. No ja just nagu sa ütles, ma mõtlen seda, et palju meil näiteks, ma mõtlesin Märjam Olerexis, mul ei tundu, et seal väga palju töötajaid on, et siis on nagu niimoodi, et kui kellegi suunas tuleb nagu, et mingisugune, et keegi on esitanud väikse kaebuse, siis ma olen surukindel, et see lihtsalt, ja siis vaatab kohe sellele inimesele otsa, kes selle tegi. Sa lihtsalt nagu tead. Ja see on ka jälle niisugune paskvärk, et ütleme, et ongi, et sina töötame Olerexis on ja mõlemad on leti taga on ja sina kused parasjagu sinna Google'i kohvitassi on ja mina nagu annan teada, et näed, Märk Koik kuses kohvitassi on ja nad annavad selle info sulle edasi, ma ei tea, kuidas, või siis nagu, et me oleme kuulnud, ma ei tea, kuidas nad seda selgitavad, aga sa ju tead tegelikult nagu, kes sellest teada andis, et nagu, et kõige haigem on see, et ma mäletan vähemalt selle töökeskkonna spetsialisti aeg, mis mul oli, et ikkagi töötajad tunnevad hästi suurt rünnakut, kui ikkagi teine või et kui neid nagu segatakse nende tööd tegemast või siis pööratakse tähelepanu asjale, mis on oluline, aga mitte nende jaoks. Ja. Oi, see tekitab sellist tegelikult paksu pahandust, et see on nii crazy, et töötajad teavad alati kõige paremini, kuidas tegelikult asi käib ja haigem ongi see, et ei suudeta sellele suurele pildile vaadata ja ma nagu tahan teada, kas Olerex on vaadanud selle suurele pildile tegelikult. Ja. See on ikkagi see lõpptulemus, mida nad tahavad, et, nagu, et ükski inimene ei eksiks kunagi ja hilineks mitte kunagi või alati oleks nööbid kinni, et siis hirmust või ma ei tea, see on jah. Aga üldiselt ma ei tea, ma Olerexi bossile soovitan seda, et kui sa tahad teada, milline on nagu see milline võiks Olerex olla, siis ma ei tea, käi paar korda Circle K-s astu läbi, minu arust täiesti super. Mul on Märjamal mul on Olerex ja Circle K on kõrvuti, ma ei käi kunagi Olerexis, sellepärast, et see on lihtsalt, minu jaoks on see lihtsalt nii säästupeldik, et ma ei taha minna. Tegelikult ka või? Ma ei oska isegi kaasa rääkida, sest ma kuidagi ei satu Olerexi ja ma käin Circle K-s. Ja ma ei tea, miks. Aga ma olen viimasel avastanud, et Tallinnasse sõites ikkagi tikupoisi, sest ma ei saanud mitu aastat aru,
miks inimesed tikupoisis käivad, kuni ma sain maitse seda, mis see on see, mitte kaneelirull, vaid see, no kaneelirull-ish. Sinnapon või moonisõi või? No midagi need suured, need oh my god. Ja siis me nüüd oleme siin seda teinud oma perega, et ikkagi tikupois väike peatus. Sai äkkisid keha vahele. Ja. See on huvitav, et Alexela lendas turule ja siis ka nagu tegid midagi sugust, mida Olerex ei teinud, mis oli see, et nad käisid paar korda Circle K-s ja vaatasid, teeme seda. Ja siis ongi, noh, et tikupoiss on väga hea näide. Täpselt samamoodi ei satu nii palju, nad ehitasid ju Pärnu sissesõidule ka söögikoha ja samasuguse tankla ja selle nimi on Täkupoiss. Ja see on ka väga cool ja väga, väga priima näeb välja. Ja seal on alati parkimiskohti. Aga kui tahab keegi osta reklaami meie saatesse, siis palun. Järgmises saates, kuna Olerex on kõvasti parem ikka, kui ta oli. Jah, selle saate toob teieni Olerex. Jah, aga teeme siis sellise väikese rubriigiga siia lõppu, sest et on aeg. See ootas tegelikult Patreonis juba oma järjekorda ja siis meile kirjutas üks inimene meili ja ütles, et kuulge, et kõige olulisem teema, mis üldse on, seda tuleb kajastada. Siis ma kirjutasin talle, jah, ta oli meil nimekirjas, aga ma lihtsalt ei jõudnud sinna. Seega täna ma heastan selle. Õhtuleht, kanaldaja Linus Cordes. Aga hakkame siis algusest pihta. Ameeriklannade Gaia ja Sarah jaoks sai kõik alguse 2023. aasta hilistalvel, kui nad Clubhouse'i platvormil ühinesid kanaldaja Linus Cordese grupiga. Kuidas Linus Cordes on 27-aastane? Mu lahu jäitas ära see. Päriselt. What the fuck? Really? Et mis ütles? Sa arvasid, et ta ongi 27? Mis see? Mina arvasin, et ta on ikka vanem mees. Mina mõtlesin ka, aga see on seotud sellega, kellega ta abiellus. Kui automaatselt mõtled, et ta on samas vanuses. Ja. Et Jochi Straussi ongi, jah, Triin Lelep oli 36 ja Lainusel 24. Ja. 36 ja 24, no näed siis. Igatahes grupis oli umbes veerand 100 liiget ning kanaldused, mille põhiteema toona oli kontakti loomine kõrgema maavälise teadvusega, toimusid Zoomis esialgu tasuta. Alguses läks kõik väga kenasti. Lainuse Rohani kanaldused olid põnevad, informatiivsed ja vastasid täielikult publiku ootustele. Publikul on oma ootused. Juulis 2023 alustas Linus tasulise Patreon grupiga, millega ühinesid ka Kaia ja Sarah. Kuutasu oli $50. Sama aasta novembris tegi kanaldaja Patreoni edasi jõudnute taseme, mis esimesel kuul maksis 80 ja sealt edasi juba $130, oskavad küsida. Võhkerite Patreon maksab palju, 6,5 pluss natuke peale või? Veel lõi Linus eksklusiivse Magic Patreoni paketi, mis maksis üle $300 kuus ning kuu kuulus 4-5 inimest. Võimalik oli võtta ka üks-ühele seansse hinnaga $120 ning soetada $600 kalandamiskursus. Crazy. Ja kõik algas tasuta Zoomist. Ja nii lähevad, vaata. Nii need asjad käivad. Väga cool. Kui asi tasuliseks muutus, alustas Linus personaliseeritud lugude esitamist, räägib Kaia. Algus oli need lood üldisemad, aga mida aeg edasi, seda intiimsemaks ta läks. Ta rääkis igaühele just selliseid lugusid, mida too kuulda tahtis. Põhimõtteliselt ütles ta peaaegu kõigile meile, et oleme temaga või Rohaniga kosmilises suguluses. Mõni oli lihtsalt perekonnaliige, teistel olid romantilised suhted. Oma väiksele väljavalitud seltskonnale teatas Linus, ta ei olegi tegelikult inimene, vaid on hoopis inimese keha võtnud tulnukas Cloaked Alien. Ta olevat nimelt Rohani kaksikvend Shayan. Ka Kaia olevat tulnukas. Samuti veel üks nende grupi liige Louise. Me mõlemad olevat temaga suguluses. Tema ja Rohani õed. Samuti kaksikud. Linus lubas meile, et läheme kõik koos 100 päevaks kosmosesse. Õhkas Kaia. Ehkki meie kõnelus toimub videosilla kaudu, on märgata, kuidas Kaia siiralt elavneb, ta ei varja oma kirlikku igatsust maavälise kontakti järele, kirjutatakse siis artiklis. Kõnealune kosmosereis pidi toimuma põhimõtteliselt kohe. Linus kutsus meid septembris 2023 aastal Eestisse. Eesti olevat tema sõnul väga eriline koht, kus pidi olema maaväliste baas
ja kosmoselaev, jätkab ta, ma ei tea, miks ma karjun. Mõlemal nii Kaial kui ka Luisil olid ameeriklas oma tegemised toimetused ning polnud võimalik Eestisse lennata. Sel korral jäi kohtumine kosmoseperega ära. Asi aga muutub aina enam Mehhiko seebiooperi sarnaseks. Mõne aja pärast selgus, et Kaia ei ole ainult Rohani õde, vaid ka tema vend. Samal ajal hakkasid Lainuse kanalised naise sõnul aina enam omandama seksuaalset varjundit. Ta rääkis Kaiale maavälistest armulugudest, mis tal olevat teistes reaalsustes olnud. Naine mainib, et kanalduste seksuaalne alatoori tekitas temas väga suurt ebamugavust. Kosmosemants susises ka Sarahil. Tema olevat Lainuse jutu järgi Rohani kaksikvenna Cheyani naine. Ja kuna Kaia oli üks Cheyani harukehastustest, siis selle loogika järgi ka Kaia naine ja Lainuse naine. Tiivi lihtsalt nagu, oh my god. Mulle meeldib see, et see on nagu, me räägime inimesest, kes tegutseb konkreetselt siiamaani, kanaldab raisk ja see toimub siiamaani ja kõik on nagu mingi, täitsa persest, saad aru, tulnukas räägib läbi tema. Te olete kõik idioodid, et te usute seda, saate aru või? Jaa. Aga detsembris 2024 oli mul Lainusega erakanaldus, mitte mul, aga Sarahil siis nagu, mille ajal ta hakkas väga veidraid vihjeid tegema stiilis, et siin on väga kuum. Katsumine, ei seda ei olnud. Sain tema toonist ja olekust aru, et ta püüab mind millestki üles kruvida. Mõtlesin, mis värk on, meenutab Sarah muiates. Ja siis järsku hüppas sisse Cheyenne, kellest ta varem ei olnud mul rääkinud. Lainus muutus äkki super võrgutavaks. Küsis minult, kuidas ta välja näeb. Sarah ei näinud mingisugust erilist muudatust, hiljem aga selgus, et ta oleks pidanud, sest Lainus kandis tol päeval teissugust särki. Appi! Minge kontrollige Lainust. Vabandust. Tuli välja, et kui ta kannab musta teesärki, siis on ta Rohan, nagu Märt praegu. Aga kui musta pikkade varrukat, nüüd ta on hoopiski Cheyenne, nagu Märt praegu. Ja. Musta pikkade varrukatega särki. Minul on niimoodi, et mul on kirjutatud peale, kes ma olen. Praegu mul on Kalev näiteks. No, tõesti. Sa ei saa Dungeons & Dragonsist välja kuidagi sul. See oli teine nimi oli sul. Mis sul seal oli? Ei, see ongi Kalev. Ja mina ei saanud aru, et seekord ei ole ta mitte Rohan, vaid minu abikaasa Cheyenne, arvab Sarah. Vaene Sarah oli ka nagu mingi, kumb ta nüüd on, Cheyenne või Rohan või Cheyenne või Rohan? Tead, mis me ütleme? Lainus üks pärast pujaan. Aga lõpuks lõppesid kõik lood ikka sellega, et me peaksime Lainusega ka päriselus kohtuma. Kõik tema jutud jõudsid lõpuks armuloo ja seksini. Lisab Gaia. Selleks, et ärgata multidimensionaalsesse, tuli teha seda, mida sa oma teises ajaliinis Lainuse väitel tegid, täpsustab Sarah. Ühe Tšehhi naisega oli aga Lainusel päriselt armulugu. Agneta, järgmine tegelane siseneb. Agneta kohtus Lainusega esimest korda ühel Egiptuse reisil, saades teada Lainuse erilisest andest. Ühines ta sama grupiga, mille liikmed olid ka Gaia ja Sarah. 2024. aasta jaanuaris hakkas Lainus naisele privaatselt kanaldama. Lainuse vahendatud Rohani sõnuma Agnetale oli, et Agneta on Rohani naine ja nad on määratud koos olema ja lapse saama. Vahendab Kaia, kes teab ka seda lugu. Kõigepealt külastas Lainus Agnetat tema kodus, kui oli Prahas ühel grupireisil. Siis mõne aja pärast ilmus ta üksinda ootamatult naise ukse taha. Mees esitas kõige südantliigutavam romantilise loo, mida võib ette kujutada. Tema ja Agneta on olnud vankumatult koos läbi erinevate elude eluvormide. Viimases elus oli nad abielus 20 aastat. Lainus või Rohan, sulgudes, oli salaagent, kes pidi minema töötõttu teise reaalsusesse. Naine jäi maha ning kurvastas nii hirmsasti, et see manifesteerus laevaõnnetusena ja ta uppus. Mees jäi naist meeletult igatsema ning rändas läbi erinevate ajajoonte ja paralleelmaailmade, et teda leida. Kuidas sa ütlesid, et kõik need inimesed, kes Rohani usuvad, on lollid? Te olete idioodid, noh. Nagu türa lugege, mida see inimene on rääkinud naistele. Lähed ukse taha, tead, ma
ma olin eelmises, me olime tegelikult 20 aastat abielus, aga see oli teises reaalsuses ja siis ma olen liikunud reaalsuses. See ei ole quantum leap. You're just some fucking bloke, kes lihtsalt suudab naisi ära tinistada. Jesus Christ. Ai jah. Oota korra. Kanalda mu munni nagu sassi. Igatahes audiosalvestitse räägib Agneta nõnda. Linus ütles, et ta tuli siia ellu selleks, et minuga koos olla, et olla minuga kas või ühe öö, kes suudab sellisele valule igatsusele vastu seista. Ja mõtlev inimene äkki. Mis iganes mõtlev inimene suudaks, jah. Agneta suutis, näed. Tubli. Ta ütles, et Linus on abielus ja tema abielumeestega ei kurameeri. Jesus Christ, see on nii aastast. Kurameeri sõna on 1924 vist. Kuskilt sealt nagu. See võetakse varsti õssis ka välja, raisk. Jah, kui vana see Agneta on huvitav. Linus omakorda väitis, et nad Triinuga lahutavad ja Triin lennab. Protsess on käimas. Täpsustuseks, sel ajal oli Triinu ja Linuse suhtes tõesti paus. Naisele sellest ei piisanud. Mitte Triinule, vaid siis Agnetale. Agneta räägib, et mõne aja pärast tuli Linus taas, seekord uudisega, et nüüd ametlikult vaba mees ja nad saavad oma eepilise armastuse taaselustada. Ta ehitas pool aastat seda lugu, et minuga koos olla, ütleb naine. Olime 3 kuud, liiga palju. Olime koos 2-3 nädalat ja siis järsku kadus jäljetult. Nagu täiesti putsis. Täiesti putsis vana nagu. Aga veel viimased read. Pärast seda, kui Linus oli lahkunud, blokeeris ta Agneta kõigis oma sotsiaalmeediakanalites, olles talle enne öelnud, et mees, kellega naine koos oli, ei olnud mitte tema, vaid Linuse alter ego nimega John. Kui kehv valetaja on lihtsalt I actually don't like you. See selle asemel tead, see tegelikult see oli John, see oli mu alter ego. Kes see John on? Mulle meeldib ka Rohan, Shayan, John. Hea kombo. Päris kurb tegelikult. Ma jätsin enne nalja tegemata. Mulle tundus naljakas, siis kui ma seda esimest korda lugesin, et kuidas Linus siis kadus jäljetult endale enda taldrikuga. Nii, tuleme tagasi. Tagantjärele saavad Gaia ja Zarah aru, et nendega manipuleeriti. Jumal tänatud. Aga parem hilja kui mitte kedagi. Asjas sees olles aga tundus kõik nii põnev ja elevust tekitav, et ohumärgid, mida oli, jäid 2 silma vahele. Kui ma nüüd Linuse kanaldusi üle kuulen, siis saan väga hästi aru, et ta manipuleerib, tõdeb Zarah, kellel on magistrikraad käitumispsühholoogias. Lõpetame loo Rohani sõnadega. Igaüks teist on nii võimas, et luua just sellist elu, mida soovib. Selle mõtte kanaldas Linus küll väga hästi. Väga ilus lõpp jälle. Mulle meeldis see ka, et selles, ma ei tea, kas see oli see artikkel või see oli mingi teine, aga kus oli see, et kellelegi ei meeldinud see, et nad Linusega olid koos olnud ja siis Linus vist ütles selle peale seda, et sa pead liikuma sinna reaalsusesse, kus seda ei juhtunud. Et nagu lihtsalt nagu täiesti, et see on nagu, et mul on nagu nii raske tegelikult ikkagi uskuda ja nagu aru saada, et nagu, et see inimene talitab siiamaani, ta jääb nagu sitaks pappi kokku kõige selle juures ja selle kõige taustal on ju tema promo ja on ju Triin Lellep, kes ei ole lihtsalt mingisugune suvaline inimene selles mõttes. Et ta on Mart Sanderi sõber. No ta on Mart Sanderi sõber ka, aga ta on ikkagi, kas ta ei ole, kas teda ei, või kas Linust, kas Triin Lellep ei ole kuidagi avalikus sektoris tööl osa või? Hea küsimus. Sa arvad, et ta äkki mingisugune ooperis kuskil midagi teeb? Ei, ma mõtlen, et ta teeb, kas ta ei ole kuskil... Et mul on see point, et kas Linust ei promoti inimene, kes on mingi kuradi ametnik. Minu arust see peaks ju olema ju täitsa niimoodi. Siis praegu ei näita, jah. Et siin näitab, et ei midagi, ta lihtsalt tegeleb mingite vabakutseline. Okei, no siis vähemalt midagi.
elukutse laulja, laulukirjutaja, näitleja. Ei tea, jah. Ma ei tea, kus sa selle info võtsid, et kuidagi kui see info on olemas, siis äkki võiks olla tõsi. Et mul nagu koidab millegi pärast, et nii on. Aga noh, selles mõttes, kui ei ole, siis. Aga tead, üks teine asi ka, mis mind üllatus peale selle, et Lainas on 27 on ja mind üllatas see, et tead ansamblit nimega Sadu on ja? Jaa. Meeletult hea asi, meil on peapäeval olema kontserdile ka Ermile kontserdile ja nad said siin 3 muusikauhinda värki-särki ja siis ma sain teada, et üks nendest on Lauri Pihlapi tütar ja mitte Sandra, Sofia-Liis Liiv. Seda on mul ahhu jäitas ära, see ei ole võimalik nagu see ei ole võimalik ja siis ma läksin lihtsalt ju Googledasin ja leidsingi mingi artikli, kus oli väikene 13-aastane Sofia-Liis Liiv aastal 2015 või midagi sinna kanti ja koos oma isa Lauri Pihlak. Ma olin nagu, kõik loogiline, Lauri Pihlap sai isaks 19-aastaselt on ja nüüd ongi siis, aga et nagu päriselt, ja ma ei suutnud paar päeva sellest lahti lasta, et iga kord, kui ma kuulasin Sadut, ma mõtlesin, et okei, see on nüüd Lauri Pihlapi tütar. Jep. Ja siis ma sain veel teada seda ka, et Sofia-Liis Liiv käis Aalikaga veel Bridgesit Eurovisioonil ka laulmas. Nagu, et kus ma elanud olen? Ja. Ja siis ma mõtlesin veel selle peale ka, et Sofia-Liis Liiv on juba tegelikult edukam artist muusikaliselt, kui tema isa oli. Ja siis mul tuli meelde, et aga ei ole ju. Lauri Pihlapi võitis Eurovisiooni. Ja. et kui palju mul toimus peas. See toimus väga palju peas tänu kõige sellele, jah. Lihtsalt, et see Sofia-Liis Liiv on, minust on nagu võrratu laulja, ta on nii lahe laval ja nagu Sadu on ikka täiesti pöörane asi on nagu, et crazy. Vot nii, et shout out to Sadu ka veel selles mõttes. Leidsin, et väidetavalt on niimoodi, et Siseministeeriumi juhtiv audiitor et vist on promonud seda Rohani vist. Et nagu selles mõttes, et ühesõnaga, et ikkagi on, jah. No jah, aga vist midagi teha ei saa, jah. Ei saagi. Selle koha pealt ikka ei ole mitte mingisuguseid, lihtsalt me oleme ikka seal samas kohas, et rahulikud skämmijad, skämmijad saavad lihtsalt skämmida inimesi ja mitte midagi ei ole teha nagu. 5 aastat hiljem. Jama, ma ei tea, keegi ei tea, nõme. Jah, selle kohta on isegi 2025 tuli artikkel välja. Siseministeeriumi töötaja tegeleb vabal ajal maaväliste olendite kanaldamisega. Mul on selline tunne, et me isegi rääkisime sellest. Mari-Liis Männik on ta nimi. Mul on tunne, seda ma tean, jah. Jah, et aga see ongi, tema korraldas kanaldusõhtuid, kus sai Rohanile küsimusi küsida. Okei, et Triin Lellep mitte vaid hoopiski Mari-Liis Männik. Ja Triin Lellep on lihtsalt vaene inimene, kes on selle süsteemi hammasrata vahel, aga Mari-Liis Männik on siis see, kes on selle korraldamisega tegelenud otse. Vot, nii et teile siis ka kõikidele infot, mida te ei teadnud. Igatahes ma tänan teid, et te meid kuulasite. Märt, aitäh sulle, et sa kuulasid mind, kaasa rääkisid, tekitasid näo, nagu sul oleks päriselt huvitav. Jah, ma proovisin. Vot, kirjutage meile siis minge meie Patreoni, minge vaadake meie TikToki. Ma ei tea, ega siin muud rohkem olegi. Love you guys. Love ja tsiteerides minu väikest poega, Kota Peeru. Sama, Kota Peeru. Tšau. Tšau.